some kind of meditative practice, sort of routinely, pretty much of the time, 10, 20, 30 minutes a day, 45 on a good day. In other words, people like me, real world, okay, they actually have measurably thicker brains in certain key regions. So the number one region up here is called the insula. It's a part of the brain, and again, there are two of them, that is involved in what's called interoception, tuning into the internal state of your body, and as well as your deep feelings. No wonder. They're tuning into themselves. Probably a lot of what they're doing is practicing mindfulness of breathing. They're getting in touch. They're staying really present with what's going on. No wonder. They're using, and therefore they're building, much like a muscle, by analogy, literally. They're using it so they build it, the insula. Second, the second region is the frontal regions of the prefrontal cortex, the frontal areas, that are involved, again, in controlling attention. No surprise here as well. They're using attention, so they're getting more control over it, and they're strengthening its neural basis. The third region up at the top is somatosensory cortex. It's a part that basically they're tuning into their body. It's less relevant for our purposes. The point is that people who routinely practice something, in this particular case, mindfulness meditation, build up the neural substrates that are its basis. Happiness can be trained because the very structure of our brain can be modified. So what he's talking about here is neuroplasticity. Our repeated experiences shape our brain. Does this remind you of anything? Right? It's exactly what this monk told me. What we practice becomes stronger. Everything that we practice, every single moment matters. Sarah Lazar did this wonderful early research, and what she found is that meditators, the actual parts of their brain that have to do with attention, concentration, emotional intelligence, compassion, those parts of the brain actually get stronger, bigger. It's called cortical thickening. And that this thickening is correlated with practice. What we practice gets stronger. So the way I like to think of it is we have these superhighways of habits. And they're well-grooved pathways in our brain, right? They just, they're what we automatically do. And what mindfulness is helping us start to do is to kind of like build, I think of it as like digging a country road. You're clearing all the brambles in your brain. You're creating this new neural pathway that's like, oh, I'm going to actually do it with compassion this time, or with a little more patience, or a little more presence. And so instead of going down that same superhighway of habit, we're shifting and we're going down a different pathway. And every single time that we do this, we're strengthening that pathway so that eventually that pathway becomes the habit. และคำถามสำคัญคือทำไมคนเราจึงไม่สามารถบรรลุธรรมด้วยการคิดพิจารณาด้วยเหตุผลแถมความคิดยังดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคสำคัญบนเส้นทางนี้อีกด้วยนักวิทยาศาสตร์บอกว่ากระบวนการรับรู้หรือ cognitive process ของคนเราแบ่งได้เป็น3ระดับคือสัญชาตญาณหรือ instinct ชาวปัญญาหรือ intellect และญาณปัญญาหรือ intuition สัญชาตญาณคือการตอบสนองแบบอัตโนมัติเพื่อเอาชีวิตรอดเช่นการหาอาหารสืบพันธุ์และการเอาตัวรอดจากภัยอันตรายต่างๆชาวปัญญาหรือพุทธิปัญญาคือการคิดตามหลักเหตุผลเป็นปัญญาชนิดที่เราใช้ในการเรียนและทำงานอยู่ตลอดเวลาสังคมจึงคุ้นเคยและให้คุณค่าปัญญาชนิดนี้มากที่สุดสุดท้ายคือญาณปัญญาหรือญาณทัศนะมักเป็นปัญญาที่แตกต่างจากความรู้เดิมๆอย่างสิ้นเชิงเช่นการค้นพบครั้งสำคัญในทางวิทยาศาสตร์การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆรวมทั้งการเข้าถึงธรรมก็จัดเป็นปัญญาชนิดนี้ญาณปัญญาต้องอาศัยการบ่มเพาะในจิตใต้สำนึกก่อนจะปรากฏขึ้นสู่จิตสำนึกอย่างฉับพลันราวสายฟ้าแลบข้อสำคัญคือชาวปัญญาและญาณปัญญาจะไม่ทำงานพร้อมกันแต่ญาณปัญญาจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อชาวปัญญาหรือความคิดมาถึงทางตันและนี่อาจเป็นเหตุผลของคำสอนที่บอกให้เราตัดความคิดและกลับมารู้สึกตัวเพราะการรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องเป็นลูกโซ่จนความคิดหรือชาวปัญญาทำงานไม่ได้ย่อมเป็นการกระตุ้นให้ญาณปัญญาปรากฏขึ้น